Kua puta he rauemi hou, ko Ka Ako te ingoa, ā, ko tōna iho matua he āwhina i ngā kōhungahunga me ngā nohinohi ki te ako i te ara pūreta Māori. Nā Ngāwati Apanui rāua ko tana wahine a Renee Smith Apanui tēnei pukapuka i hanga mā tā rāua tama. Engari ināianei kei te tukuna ki ngā tamariki katoa hei rauemi mā rātou. Anei rā a Regan Paranihi. He hinonga no te ngākau i whānau mai ki te ao marama no te wā noho moho ao nei. I hiahia taku tamaiti ki te tuhituhi i tōna ingoa i te arapū Māori, ā, me te mea nei i hōhā katoa au ki te mahi i ngā ira me kī kia tae i te kape, ā, nō reira i toko ake te whakaaro i reira. He hinonga e herea nei ki ngā ipu rawa ki ētehi kura. Ko ngā kura Pākehā, ngā kura auraki me kī, ā, kua kaha hiahia i tēnei rauemi mō ā tātou tamariki, tātou mokopuna, ā, ā, me te mea nei, ā, ki au nei, ā, ko te mea nui, ā, i, i puta mō tō, tō mātou tamaiti tuatahi, ā, kei te kite, ā, ēnei kura i te hua o tēnei rauemi. I tautapatia te rauemi nei kia para huarahi anō ma ngā kaiako kia whakaako a rātou tamariki me pēhea te pānui, te tuhituhi hoki ki te reo Māori, ka mutu he mea utu e ia. Ka taea e te tamaiti te kite i ngā pū ka tahi, ā, ka rua ka taea te te whakaharatau, te parakiti i te tuhi, te tuhituhi i tēnei pū, me te mea nei, ka taea te, te muku hoki, koina te painga. He rauemi kua titikaha ki te ngākau o tēnei tama. I, i, i tino hurō ia, me, me te mea nei, e mōhio ana ko ia me taku, tōna teina kei runga i te pukapuka, ā, me te, ā, me te mōhio hoki, ā, I mahi ōna mātua i tēnei pukapuka mō rāua. Koinei noa te tīmatatanga mō tēnei kaiako, ā, e matapaki ana ia ka tipu matomato te tipu a tana pākihi hei te anamata. Tāria te wā ka mōhio, engari he kaupapa anō e hiahia ana kia puta, ā, tāria te wā ka mōhio. Engari, e manako nui ana ia ka pīkau te hiakai a ngā kura kaupapa Māori puta noa i te motu ki tēnei rauemi hou. Regan Paranihi, Te Karere.